Tocante de bom y malo. Traducí voor de On Good and Evil de Khalil Gibran. Tocante de e bom dembo mi por papia, ma no je malo. Paso kiko otro malo ta, si nota e bom, tortura pa su mesung hamber y set. Realmente, ora bom ting hamber. Eta busca comida tiasta den cueva nang skur. I ora etin set, e por tiasta bebe di awa nang morto. Bota bom ora ku bota kubo mes. Mas si bonota kubo mes, bonota malu. Paso hogar dividi, not cas di ladrong, tagis hogar dividi eta. Y barco sin timón, por drift sin rumbo, entre barranca nang peligroso, y toch queda sin senk by fondo. Bota bom si bota dispuesto na duna di bomes. Ma bonota malu si bo busca lo que ta beneficiabo. Paso dembo búsqueda paganashi ta gis raiz bota, kuta gara tene na terra pa bebe na su pecho. Kung kubaybing, e fruto po bise raiz, ta manera ami, hecho y diki, donando sempre di bo abundancia. Pa e fruta, duna ta necesidad. Mescos ku recibi te necesidad de raiz. Bota bom ora bota completamente consciente de palabra nang ku bota expresa. Sin embargo, bonota malo si ora ku bota na sonho bolenga que da bati tota tambalea sin propósito. Y te hasta habla tambalea por fortificar calquelenga fofo. Bota bom ora bo acercabo objetivo com firmeza y paso nang decidido. Sin embargo, bonota malo si bocana cococha. Te hastes nang kuta cococha, no ta vai para atrás. Pero abo, kuta fuerte y rápido, mira bon cococha den cariende mancarón pensando kuta amable bota. Bota bon den manera nang infinito. Y bonota malo ora ku bonota bon. Ta gis len bota len kologa hasiflo. Esta picano, que bina pocinha e tortuga rapidez. Ta dengbo angelo pe gigante dengbo bo bondad ta viva. Y angelo ta den nos tur. Pero den algum de nós angelo tung riu ko ta brota puxa baixa bailamang kang de secreto nang di valle nang y canción nang di mondi. Y den otro gente tung awa quieto. Kuta larga perde su mes den ángulo lo raku dobla y queda estanca prome que la llega canto. Pero no laga esung kuting hopi angelo bisa esung nosa angela masya di kong bota slow queda para. Paso esnang ku realmente tabong? Nung kung tapuntra esnang sunu dabo payananta ni esnang sing hogar taki ka pa sa bokas.